Ubube isimple esinzima usesubambekile ngesikhathi ujahaba amaphupho mnuku sibuza ukuthi ufanelekile yini ukukhuphuka kodwa umlilo ngaphakathi usahlala khona ufutha ngamandla ushaya igama lakho indlela ibakhulu ubusuku buyabanda kodwa inhliziyo yakho ishaya ngamandla ingabe nakazilandiswe awukodwa amagama ukudinga emaphesheni akho vuka manje impilo yakho amaphupho waphele kubeka ubuthale noma uthatha isikhathi kusayindlela yakho baka majalanga jala kubuhlalile ngaphakathi awubambezeleki wasalo kukhanya ukulabasa kuyangena kuzama ukubabela indlela izwi lesama likutshela ukuthi hamba kodwa mathe imane yakhiwa ngaphansi kwencindezi enkulu isikhathi sakho siyafika manje noma ungaze vala amehlo ubone kahle konke okufunayo sekhona lapha kusho ngelizwi ngiba nesibindi sonke iphupho sifanele isikhathi amaphupho awapheli kubeka ubuthale noma uthatha isikhathi